Qhubeka ke sisi wam. Verse 5. Babe nyulu basebenze ezindlwini zabo. Babe nokulunga bawathobele awabo amadoda ukuze ilizwi likaThixo linganyeliswa. Bawa babe nyulu bawathobele awabo amadoda ukuze ilizwi likaThixo lingathini linganyeliswa. Haleluya. Uyazi bazalwane, akho nto ebuhlungu njengokubona indoda ephethwe ngumuntu ongumama. Awubi naso nesidima lo mzi lowo. Uthi usiya khona ukhona umntana khona kuphendula umuntu ongumama athi soze yenzeke le into apha kwam. Uthi ufika abexele umfazi wam umama khona uba yeyi utata wabantu namhlanje ubhizi cela ubuye ngomso. Haleluya. Ngoba akayithobelanga. Kanti ngokwasebhayibhileni inemali ayinamali iyasebenza ayisebenzi ganile ganile. Haleluya. Ngoba izwi litsho apha and xa ngaba ke ngoku sowuliva kakuhle ilizwi liyakwazi ukuqeqeshela indoda yakho ngoba lilo eliqeqeshayo. Haleluya. Alikho into elingayigobisi. Haleluya. Yonke into itsho ngosithi zonke izinto zikhothama kuye. Haleluya. Sizwe sonke siyakudumisa. Haleluya. So xa ngaba sowudume ngokukwazi ukufezekisa la magama, zininzi into ezikulandelayo. Uyakwazi ukuthi uma ufika endaweni ufike khona bexakene nento behleli kuthiwa kuzawuyala kuthiwa hayi ngoba ixesha selilipheli selisibethile umuntu esidla umbona apha nangu umama akawuthethe umhlana uphose nje amazwi ambala kubalekiswa amaveza ndlebe lamanye ukuthi angafaki umoya omdaka pha ke yala into engekho ngoba yaziwa. Haleluya. Haleluya. Ngoba yaziwa into engaqhushumba apha bawuyala bayale lo mntana uzazi zonke iindlela zabo iyawuba yinto enjani leyo. Babe nyulu ukuze ilizwi likaThixo lingenyeliseki. Haleluya. Ngoba yazi bazalwane akho nto ikhawuleza ukwenyeliseka kathi ngomsebenzi kaNkulunkulu. Ngoba uSathana mihla namalanga uyalwa uzama ukulinyathela phansi ukuthi lingabonakali. Haleluya. Kodwa thina sibengaphakathi funeka sizame ukuthini silimele. Haleluya. And ndiyayithanda iBhayibhile ayibhekisi kwicala eliyi-one. Hayi ithi masingaphathwa kodwa nathi masibe nendlela ukuziphatha. Haleluya. Ngoba izawuba buhlungu into yoba ndithi mandithotshelwe endlini kodwa uma ndifika endlini ndifika ndiyinto efika ekhaba icamba ndifike ndenze udushe makuthotshelwe loo nto leyo. Haleluya. So ezinye izinto bazalwane zisinceda kona sesilapha khona phakathi athi inkonzweni ngoba size singazazi thina zize sisazi indoda uba into yoba indoda intloko yekhaya funeka ithotshelwe into yoba ithotshelwe noba sokunjani asazi. Haleluya. Kodwa sithe xa sifika apha safika apha sanikwa ichiza sanikwa uzifo zonke wento yoba nawe funeka uthotshelwe utheni kukhona apho ulungisa khona. Haleluya. Kodwa ke ayithi masibathobele thina, ithi masibanake sibaxabise babe nexabiso. Haleluya. Yingako ukuthi uma ufika ke uma ufika uyomcela kwabo ufike kumele kuqale kube noduso olukhona apha ngoba bayacinga uba eyi mhlawumbi ngamhenga nokumhenga ngoba ize mthatha ihambe nayo iyotshona nayo endaweni ekude. Haleluya. Sibe singekho kanti apha bengasixakanga. Haleluya. So into ezinjalo ke bazalwane sifuneka sibe ngathi siyazingxamela kakhulu. Haleluya. Ngoba yazi kumnandi ukungxamela into kaNkulunkulu, uyingxamele uyifuna ngendlela eyiyo. Haleluya. Ungayingxameli unokuyimosha. Haleluya. Uyingxamele utheni uyilambele ulungele uya kuye. Haleluya. Awudlule ke sisi wami. Verse 6. Kwangokunjalo amadoda amatsha wayale ukuba abe nesidima. Haleluya. Amadoda amatsha ithi amatsha amadoda kwangokunjalo amadoda amatsha wayale ukuba abe nesidima. Z. Haleluya. Abe nendlela yokuziphatha elizweni ihlabathi lonakele. Haleluya. Abe nendlela yokuphila nabantu. Ihlabathi likhona lonakele lilolo elinje nguSathana. Haleluya. Ngoba bazalwane, ihlabathi lona alivumi kujika. Haleluya. Uba ngaba indaba kaNkulunkulu yayivakala ihlabathi lonke, mhlawumbe nathi ngeke sihambe ukuzithandela emhlabeni, singenzi ngokuzithandela, kodwa sihamba ngamaxesha esifuna ngawo, ngoba besiyazi uba sisindile lonke ixesha, kodwa ngenxa yokuba ihlabathi linje. Haleluya. Niwayale amadoda tata abe nokuziphatha, abe nesidima. Haleluya. Uyazi ave kubalulekile into yoba uthi uma ubona umuntu omtsha, xa udibana nomuntu omtsha, ufike kuyinceku kaNkulunkulu, engumntana onendlela yokuziphatha, umntana othembekile, kuthi noba zikhona izinto ziyenzeka, lukhona udushe, kukhona ukusolana, kodwa nimkhuphe ngoba nazi indlela zakhe. Haleluya. Kubuhlungu into yokuba ube ngumsolwa. Haleluya. Kuba ngenzeka into kwaqhuma kuthiwa hayi, kodwa ke noba kunjani uNkulunkulu andibeke, kodwa le ndoda ndiyikhuphe. Haleluya. Ngoba iyaziwa ngendlela zayo. Haleluya. Kodwa xa ngaba seniyaliwe yeva, ngoba yazi kubalulekile ukuva. Haleluya. Kubalulekile ukuva. Yabona ifana nalapha ekuvumeni. Yabona ndike ndibone kwezinye indawo ucule cule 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 kushunyayelwe kuthiwa phakamisani izandla, bangakhambi bamnikele uYesu, bamkelise uYesu, nabamkele uYesu bevile, beyaliwe bevile. Haleluya. Ukuze umuntu ayazi into ayihambayo nazawuphila yona, uzithathele uvile, uyaliwe. Haleluya. Ngoba iBhayibheli kahle kahle izoyala, izohluka, izohlula okubi kokuhle, into yokuba thina masithathele iphi icala. Haleluya. Ayisikhetheli kodwa iyasikhethisa. Haleluya. Ngokuba yona ifuna sithini, sithethe le nto ithethwayo, ngoba yona izawufuna izawufuneka injalo. Haleluya. Ifuna ngolu hlobo ithethwe ngalo, bazalwane. Haleluya. Akunandaba noba ihambe yaqhuzuka phi, kodwa yona iyayazi into yoba noba ibiqhuzukile ibizawuyipolisha amanxeba.